Señores, nosotros vamos para una cascada que hay aquí en Mariano. Realmente nunca he venido, pero nos indicaron que era por una entrada de una puerta de madera. Ahí vienen los chicos allá, Giovanni y Lenín. Señores, ya no sabemos ni siquiera para dónde vamos. La carretera al parecer termina aquí. Giovanni no sabe cómo indicarnos. Lenín. La mejor dirección de todas nos la dio el Señor, que nos dijo derecho y todo. Si no es, si no es. Miren qué extraño, señores. Lleno de tierra arriba y el agua se escapa por ese hoyito que está ahí. Mírenlo ahí. ¿Qué quiere decir eso? Que si uno se para ahí arriba, ahí, miren ahí. Ahí. A ver, yo me, Sí. yo me ofrezco. No mames, cabrón. No. Señores, la gente que roban huevos, miren cómo es que llegan a los ríos, miren, miren. Tanto show por ver mujer. ¿Y cuál es el show de este pana? No extravagante. Entonces, ¿qué es lo que tú dices? ¿Que se hunde uno ahí? Ah, ok. Huele como a romo, ¿eh? ¿Qué está pasando? Y de ahí. Otro logro en mi vida. Señores, nos encontramos aquí en el Salto de Mariano Sester. Incluso tenemos esos escalones que se construyeron en la creación. Para que vayan a decir que fue un gobierno que lo hizo. Esos fueron los taínos que... Entonces la primera vez que estamos todos aquí. Estamos todos. En la calle, que lo que no te mata te hace más fuerte. A mí es un honor ya haber estado aquí en esta cascada. Me siento limpio ya.
que hay como una mini cascada. Señores, como ustedes pueden ver, ya logramos lo que era nuestro objetivo, llegar a la cascada que está un poco más para arriba. ¿Qué se siente de tener el complejo de Tarzán? Se siente maravilloso. Y en Carrizal apareció un selenodonte. Entonces aquí podemos nosotros encontrar una tribu taína. Señores, un taíno real. Habla taca taca. Incluso me veo como más. Así, el calisténico. Y al descubrir que ella le hacían eso a los hombres. No. Este río está conectado con diversos caminos. Si ustedes se dan cuenta, uno puede caminar toda la piedra, pasar aquí, subir ahí, como lo hizo Eric Jr. y llegar ahí. Entonces, en el caso mío, que yo estoy de este lado, puedo cruzar aquí, pasar a esa piedra, seguir aquí y subir hasta allá, hasta donde están los chicos. Si ustedes se dan cuenta, ese es Giovanni, ese es Lenín y Eric Jr. ¿Qué tú quieres lograr, pa? Aquí estamos repartiendo una mente. Mira la cagada de mente que me dan. Porque no te da nada. A los mineros no le deberían dar mente, a los mineros. Tres pescaditos, lo dividió para 2 personas. Nosotros podemos dividir una mesa para 4 personas. Grisel.